Mano, Bang? Nembak. Kok nembak ari ujan malam tu? Ah, iyo dah kau mah. Dulu ni lah. Apo tu nembak eh? Nembak lah. Tu kambang lah pai makan dah. Oh, dulu kenyabik bagai kali tu. Rumpuik babiak lah. Bapo lah kambiang ka makan rumpuik babiak, ujan lah dia. Sakik lah paruik kambiang dia. Tu, dah makan kambiang ni tu. Eh, tiada lu nak, paso lah nyo kini. Abang sabalum makan sakik paruik tu, kambiang belum makan tu. Golak apo, joget-joget apo kambiang tu, betul ngolah saya lah. Cubo apo ngecek ni di ari ujan ko mah. Eh, cako indo. Cako mato takantuak bana baru, bajago-jagoan je. Apo nak bajagoan, kambiang bebek lakang yo. Kini manembak lah. Deh, lah lambek lolok malam tu. Siapo jo urang lambek lolok? Urang nan lolok. Rancak cucu ni. Sudah. Baru jam paneh lah, apo lupo aia. Eh, balam lah imbau-imbau je lakang dah. Apo nan imbau-imbau? Abang, abang, bitu nan balam ko. Alah, tembak, tembak, alah, bitu ni lakang lah. Stek-stek nembak. Dapek indo ni. Bancago dah anu ni. Eh, basaki bah. Makan balam kito rumah tu. Banyak gaya, eh. Sabik iyo, canapang iyo, ma nan ka dulu ka? Balem je. Oi, koja tobek, koja tobek. Soko, soko, tobek. Ah, dapat nggak tuh nih? Nih, burung-burung. Ai. Burung apo ko, Ga? Burung hantu. Eh, burung hantu yang lopeh, Zek. Batang lah, den ado lah. Batang. Baru bacampak kau ni kali, dek mabuk burung tu. Eh, kekal. Eh, dapek kali. Panggigik ya? Oh, aku yo bayo gigik. Wah, adonyo. Oi, oi. Wah, adonyo. Ai, daki ado cek ai. Berubah. Ai. Dah, jangan pun. Sini, sini. Habis dulu sudah. Banyak. Ama. Ampun, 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 ampun. Ah, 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 sakik. Dia tu makan lai. Capek ni dah. Ni. Dah lah, dah, dah. Iyo. Tanah sakik ni. Wah, tikus lagi, wah. Alah. Alah. Coba dulu. Kok kambiang kah? Oh, betul, coba lah. Eh, anu dah tadi. Orang tadi. Itu mau untuk lapiak guluang ni. Ha, tu sampai ha. Sana bukan ini. Oh, baru. Sana itu tengah dia. Konyang dah kambiang dah baik, sopik dah. Iya. Makan sampai pagi je. Mana? Sini. Bangun banyak, eh. Jadi tembak, eh, kok. Wow. Eh, olon Jepun, mulai ka tubang. Deh, baku ngecek ni ke, ha. Cako pai lain tu, olon je lah tu. Tapi dari jajo mencari rumput. Iyo lah, rumput bacari mah ko dah. Dari jajo mencari rumput, ha. Beten banyak mah ka rumput mah. Kalau itu mah. Ya, dirajo lah. Tu, itu rumput siapa lah? Bawang milik engkau. Ini rumput awak ni. Ah, hei. Ya, ambil lah. Dah mokok-mokok kami, nak litak tu nah. Ndo je deh. Iyo. Kau ni terketek dulu tu pulang boleh. Ah, lego. Nak kayak Apo nu le dak apo ni? Masuak dulu. Tengok. Casan minyaknya. Kambiang tu bayu barapo sado? Anam. Banyak dapek deh, meh, dah, weh. Ai, kah, tuan ni. Panjang kambiang 2 hari deh, kah. Lah, Ipo. Ah, deh lah. Bawa tudung ciek lah, Kak. Ah, bawa lah, bulan tudung lapang. Panang tudung lah. Deh, Nyak. Palong panang. Ayo, sabik mah. Nabah. Ah, iyo dah. Ah. Dai. Itu bayu deh. Bayu dulu. Yo lah, pono rumpuik nan sagoni tu. Adi. Bang, dah niat tadi, Bang. Bang, dah niat kita tadi, Bang. Ayo, nak. Tangga, kudu. Eh, babaliak tu. Ah, baru baliak, ha. Banyak, ah. Kau nak denda? Ah, dah ada apa ni? Ah, ni borang je. Ah, dia bagi tu bau. Macam itulah. Ha, ha. Ondeh, oh iyo. Udah pucuk. Ini bau. Ah, pucuk, mantap lah, ambo balik jauh tu. Tu lah pucuk balik. Jauh kali. Iko, ah, untung lah gangguin lah. Untung kambiang macam tu lah, Bek. Baru dibai kambiang macam tu lah. Boleh, Tio. Iyo, makan. Iyo, iyo. Dah, yo awak deh. Ha. Dia duduak saketek dulu deh. Ha, duduaklah, Tio, dulu. Anu, kau duduak. Duduak saketek lah. Dapek ka mano? Di siapa nak dapek ka mano dah? Au, di siapa ini dia bawa? Dah, bismillahirrahmanirrahim. Ondeh. Asa diangen-angen nak deh dapek aia. Sajuak bana. Ondeh. Barapo hari? Deh, 24 hari lah. Lobang urang alun. Masalah urang lobang. Baliak lah, nah. Eh, mandi dia, sumbayang dia. Itu. Yalah. Mari, ah. Nah.